Ai, lalah. Oh yo, Kin, Kin. Tau Kin apo? Pak Sugeng nyo manikah liak? Indak, bukan Om Sugeng lah manikah? Kecek urang-urang apo nyo manikah liak? Oh. Nyo lupo kecekan ka ayahnyo dak? Iyolah, beko nyo kecekan ka ayahnyo. Kalau pai baralek, kecekan ka den dih. Adih. Iyo, kecek Rafanda tadi roh, Om Sugeng nyo manikah liak. Padahal saharusnyo anak e manikah nyo. Kak Sonya tu patang lah lulus kuliah. Saharusnyo kan Kak Sonya manikah. Kok tibo-tibo Om Sugeng? Kecek lah ka ayah lu. Alah, alah. Kok lah batua kecek Kinso ko, eh. Sayo baralek Sugeng dek. Ndak ka mungkin-mungkin san, sia lah padusi nan namuah deh. Bana kurang den yakin den Sugeng baralek. Tapi baa lah yah. Gaek ni mantuak yo kadang-kadang, kadang salero lah gaek ni. Kalau motor yo nah, kok lapak oto ah. Pitih kalua lah liak. Sari ni manikah partamo kali, Sari. Mandoa kacik-kaciknyo. Amplop jan kurang sajuta mandarinyo kadang. Kini tu lah ndak sajuta lah liak. Caro lah yah. Pitih nan payah kini. Ndak diagiah ko nyo, ndak amuah nyo apo lai dah. Yolah, demi kawan, pertemanan namo nah. Alah, alah arti pitih, penting kawan awak lai silaturahmi sambuang taruih. Cewek sawah ni. Dan, iko undangan lah tibo lo, Dan, nah. Sia undang sia, nah? Ulfa. Awak bilo nyo, Dan, yo? Awak baa nyo, Dan, nondak dengan Dan ro. Normal tu nyo, Dan, ko. Anduang nyo ko yo, awak baduo lo nyo. Padusi tu kawan awak nyo. Oh, dengan padusi. Tu apo yo maksud Dan, awak baduo nyo, Dan, ah? Maksud Den, Ui. Awak tu punyo cewek. Bilo awak ka maundang urang. Dan lai cewek Dan, ado lai duo cewek Dan. Kini bak mano? Alah, sen Dan, eh. Itu jo dipikian lai. Nah, pas nyo nikah sok lai. Urang baduo jomblo tidak bahagia duduak sinan deh. Ah, kebetulan. Ni kan ndak pai baralek Sugeng, nak ngirim amplop ka urang ni. Anu pasti pai, salah makan kancang urang pai duo. Paruik dia lah. Boleh bulek ni. Paruik, pangana lambuang san. Iko buah kuldi bilo ko buah ko, ha? Kuldi apo lah, jaleh buah salak ko. Anduang nyo buah salak ko. Salak baduri. Iko tagantuang. Tatonggoknyo. Iko ko, Ngok, buah anggur namonyo ko, buah kuldi tido ko. Babuah isuak jan dimakan, mabuak. Mabuak dek ro. Mabuak. Anggur merah lagu e mah. Anggur merah. Assalamualaikum, jomblo-jomblo tidak bahagia. Dijawek manyingguang, indak dijawek badoso. Bancak, eh. Jawek lah tu, Nan. Eh, ucapan salamat, eh, kawak. Nah. Waalaikumsalam. Tu dalam rangka dan tujuan apo Om kamari, ka? Elah danga kaba, Sugeng tu pai nak nikah baralek-aleknyo. Serius lah, Om, lah? Ndak ka mungkin doh, Om. Patuik inyo juo ang kabok tupai nan lu. Antahlah. Ndak lai sogan kawak tu, yo. Ndak tahu banyak weh ka urang mudo. Nak diambiak je sado. Nenggang lah ka kami, yo. Tah. Bana awak lah picayo deh. Tapi baa lah, yo. Ni, Sugeng ni kadang-kadang kan iyo nampak awak mah. Salero gadang. Takaja-kaja lah nyo magiah undangan, magiah kaba, nah, ndak bisa sampai, om nak ka Kek Denggeh. Nak pai caliak jang gadang, lah lamo nak caliak jang gadang. Ah, Titip lah amplop deh. Oh, ndak pai, Om, nah. Kan lamak awak ni. Bawok tampek kadang-kadang. Kan gulai cubadak. Kantong lauak. Soi bolang, jan lupo awak bungkuih nan soi bolang. Ide rancak, Dan, paralu sabulan gitu samba awak. Awak mah pai dulu deh. Ko travel lah, betah lah manunggu nda muko rumah mah. Deh. Ah, tolong didik, Om. Amplop nah. Jadi, Om. Lah. Ah, elok-elok lah, Om. Ah, assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam. Karupuak sanjai. Kiranya lah. Iyo tu nya. Alhamdulillah lah. Tajua ayam nan sado eh. Pana den mikia, iko makanan ajo agak payah mancari lai. Dadak sagak maha gitu lai. Tu tajua sado eh. Ndak ado di den pikia lai. Eh, lah litak lah paruik mah. Litak-litak kotiak ditahan lah tu. Macam tampek Sugeng ado makan lai gratisnyo. Makan kue. Alah, pi tampek bulek dulu. Ari nak ujan sungguah alun nampak lai. Paruik litak. Kama lah iko. Ha, kue lah nanti sini ya. Apo ya lai? Lamo nah, nak kan iyo makan perai. Nah, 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 naiak capek. Nah, lanjuik lah, nda lah, ambiak lai. Kita tadi nah, nak sengajo nah, ka makan siang lah, tampek bulek Sugeng. Lah, urang kek lai. Nah. Bagantuang kuaik. Iduik lah, nda lai mau, lah litak baruik ah. Oh, iyo, iyo. Mati lah Honda lai, mangango dulu, ya. Konek Honda. Tah. Sia mah goleknyo. Ban Honda abih, minyak abih. Yo, tajuak ado om ni nyo. Lah loteh-loteh malarian paruik litak ka rumah Sugeng den. Apo tido longang jo urang sinan. Amuah teh kayak Kinza ka picayo. Urang gaek kadang yo antah. Deh, kanyang makan gak ya? Lah sasanda nakuik-nakuik baduo, nah, kanyang bae ya? Anduang inyo kakanyangan. Anek apeknyo urang gaek. Kecek eh, Om Sugiang, Om Sugiang. Ko sia nyo? Kanakan eh yang baraleknyo. Den karaun eh nah. Ha, kok ndak jadi baralek Sugiang ni, ha, buang pulo Om Ari liak. Itu asin nah. Amplop nyo urang gaek ko. Minyak Honda awak abih, ragi ban den abih. Iyo. Nah, lari awak nah. Nah, lari lah, lah. Lari. Woi, eh, mari lu, mari. Malarian lah amplop eh. Padahal isi eh. Nah, lain dak dikaja awak lah. Sajuta isi amplop ko. Iyo. Bagi duo lah nan deh. Mati surang. Mati surang yo. Buka tadi. Ndak lai isi tu. Tapi tulisan lain. 1 juta rupiah. Oh, tulisan isinyo. Alah, pingsan den, Dan. Tunggu lu, samo lah awak. Oi. Preman jomblo banyak tiba. Lah, ingat. Awak bilo ka muka sumbek ko, Dan? Kadang-kadang gamang. Apa? Awak bilo endangnya? Awak, awak, Pak. Ah, nyendan nondak dengan Dan tu. Normal tu nyendan ko. Anduang nyo kayak kecil awak, aduh. Tidur namonyo, babuah kuli tidur. Babuah esok jadi makan, mabuak. Mabuak dia dong. Mabuak. Anggur merah lagu ini mah. Anggur merah.